Aha. A ďacynky tam je. Co tam to jest mowy? No. Nie znam jak na to po. Ej, Elena, ten lat się śmignie, tam tak do tutaj. Ej, bo z nim poniósł, nie? A nie widzę, robić grubi. I koko, to tam jak to zdyga do góry, tak. Ha? Jeszcze kwita dołu, to co? To może skakać za nim, a kita za. Przywizuj, nie? Skuszę lat pracował raczej. No. A już my doszli. Tatuję jeszcze cięci. To spala. Nie wiem. Nie, co ty? Chod rukami na to raczej. Ale mi starszy, Maso mi zjada. To jest taka wyciastiawa po niego. Nie znam, czy się na to z grubą ladę, no ale... Znalazłem plac? No hułaj ruku najpierw. Buko, dora się dołu, ci każę. Najpierw nohu, a ruku daj somaru. Rozkuszaj. Ja bym już tam bukę już. Posuń go nam na drugą stronę, tu jest pełniejsze. Co całe? Dobra, nie chodź, zadręło! Hop! To ci. Pojmę mi. Jak zacycisz na tym pełnie, to czy nie? Co? Pełne to jest? A, To co postał, nie? Hej! A, chcesz podku, Buko? Hrubie czy nie? Ja kameruję. Ja po istocie będę kamerować, kiedy z nim spadło, będę kamerować. Jeszcze jedną. Czekaj, zaraz go otoczy na opak. A na to jak chcesz, Buko? tutaj, nie wolno. A? Oj, smarda, jaki fajny kamień na ten las. Fajny kamień smar jest na ten las. Czekaj, jeszcze słodnie muszą nakamerował.